Hola gente, soy King After Movies. Bueno, a pesar de que estoy haciendo los tutoriales del Premiere y del Adobe After Effects, estoy tardando bastante porque estoy con unas complicaciones. Estuve también desarrollando un programa, por decirlo así, portable, que es el Waves Pro 1.0, ¿sí? Es un programa que creé yo. Este programa contiene, yo lo voy a abrir, ya lo tengo extraído. Waves Pro yo tengo el 2.0. Yo estoy subiendo el 1.0 en este momento a Mega Upload, ¿sí? Este programa contiene una variedad de efectos de sonido realmente muy grandes, cerca de 400, que estuve recolectando por todos lados y poniéndoles nombres. Un laburo realmente muy grande. Fíjense que tienen de guerras, de estadios, esto es en ambiente, de animales, tienen de un montón de animales que estuve recolectando. De armas tienen disparos, de tanques, de metralletas, de demás. Estos son cosas que agregué yo ahora nuevas. Efectos especiales, que son esos efectos así que usan en los programas cómicos y de todo. Humanos, como pueden ser un bebé que llora, chicos, estornudos, de todo. Estuve con máquinas, con todo. Realmente un programa que me costó como un mes y pico hacerlo. Así que bueno, cuando se termine de subir va a estar en la descripción. Suscríbanse y bueno, disfruten del programa.